jedziecie i czynicie swoją... Tak będzie lepiej, żeby po prostu przynudzać. To się tutaj w czacie pokazywało. Trzy osoby w tej chwili. To odpalamy, jedziemy. Już leci. Panowie, leci, więc opowiadacie. Dobrze, to ja witam bardzo serdecznie na prezentacji raportu Cyfrowe Kaszuby. Razem z Hubertem nad raportem pracowaliśmy od wiosny, mniej więcej do września tego roku. Badaliśmy, co się w przestrzeni cyfrowej dzieje na Kaszubach i po kaszubsku. Patrzyliśmy, jak Kaszubi internetu używają, patrzyliśmy też, czy dobrze używają mediów społecznościowych, czy dobrze sobie z tym radzą, jakie też są potrzeby i czego brakuje w internecie ludziom. I pytaliśmy też ludzi, jakie mają może propozycje rozwiązań takich problemów, jakie w internecie spotykają. Przeprowadziliśmy też badanie. Tam około 106 osób dokładnie, jeżeli ja dobrze pamiętam, wypełniło ankietę na temat języka kaszubskiego i kultury kaszubskiej w przestrzeni cyfrowej. No tak, przejrzeliśmy również głośne sprawy medialne, zasoby, tutaj konkretnie literaturę w internecie kaszubską, ale z tego wychodzą również inne kwestie, jeśli chodzi o szeroko pojmowane zasoby kaszubskie. Przejrzeliśmy profile na mediach społecznościowych i przestrzenie niezależne. Te terminy będziemy tłumaczyć, co jak rozumiemy, i to na pewno nie jest pełna lista tego, co można by przejrzeć, jeśli chodzi o działalność kaszubską w internecie, ale skupiliśmy się na tym, żeby pokazać zjawiska. I na przykładzie tego, co przejrzeliśmy, uważamy, że wyszło to na tyle dobrze, że pewne wnioski można już wysnuć. Kaszubska kultura cyfrowa na 3 poziomach, bo można się zastanawiać, czy istnieje kaszubska kultura cyfrowa jako coś osobnego od kultury kaszubskiej pojmowanej, chcemy powiedzieć, w realnym świecie. No i to zależy, w jakim kontekście spojrzymy na tą kaszubską kulturę cyfrową. No bo jeśli chodzi o poziom kaszubski, czyli o poziom relacji Kaszubów między sobą, które zawsze są jakoś podsycone tym wątkiem kaszubskim, tym wątkiem etnicznym, również organizacji kaszubskich, stowarzyszeń i tak dalej, no to tutaj działanie w internecie często jest przedłużeniem realnych stosunków i kultury offline, czyli tak naprawdę uważamy, że tutaj nie ma takiego odróżnienia kaszubskiej kultury cyfrowej od takiej kultury offline właśnie, ponieważ one jakby się uzupełniają i jedna jest przedłużeniem drugiej. Na poziomie ogólnopolskim, czyli tego, jak Kaszubi wypadają na tle ogólnie polskiego internetu i na tle polskich internautów, no to tutaj kaszubskość często polega na autoprezentacji, polemice, wyjaśnianiu. Często też Kaszubi czują taką potrzebę, żeby się tłumaczyć z niektórych spraw, co jest w pewnym sensie naturalne dla mniejszości kaszubskiej, ale również jakby do tego poziomu ogólnopolskiego zaliczamy również aktywność tych Kaszubów, którzy, no nie można im odmówić jakby kaszubskości z racji tego, że mieszkają na Kaszubach, urodzili się często w rodzinach kaszubskich, ale jakoś nie angażują się w ten kaszubski kontekst, jeśli chodzi o kontekst językowy czy typowo kulturowy, i którzy biorą udział w
takiej można powiedzieć ogólnopolskiej kulturze, tylko po prostu są Kaszubami. No i też poziom globalny, gdzie Kaszubi są niszą wśród miriad nisz, bo tak naprawdę w internecie trudno nie należeć do jakiejś mniejszości. Jeśli chodzi o globalny internet, no to kultura kaszubska tam konkuruje nie tylko z innymi kulturami, chcę powiedzieć narodowymi czy mniejszościowymi, ale również z rozmaitymi subkulturami, z fandomami, wszelakimi formami kultury cyfrowej, kultury internetowej, więc no tam często po prostu nie ma o Kaszubach żadnej wiedzy. Przejrzeliśmy różne sprawy związane z Kaszubami w mediach. W naszym raporcie piszemy o trollingu, z którym się spotykają Kaszubi. Ten trolling to często przybiera postać takiego typowego trollingu internetowego, w którym Kaszubi mogą być wyzywani od najgorszych, w którym mogą padać różne hasła, które na spotkaniach na żywo raczej by nie padły. No i oczywiście trzeba na ten trolling i na to, co on wyraża, trzeba wiedzieć o takim zjawisku i nie można tego lekceważyć, ale też trzeba pamiętać, że rozmaite komentarze, które się pojawiają w mediach, często są no po prostu nie są wiarygodne, jeśli by spojrzeć na to, jak naprawdę ludzie, nawet jeśli coś myślą o Kaszubach, to czy byliby tak chętni wyrazić swoje zdanie na różne takie bardzo, bardzo nieprzychylne sposoby. Może dalej. Takim jednym z przykładem takiej afery medialnej małej był artykuł na portalu Trójmiasto, Gdynia i Gdańsk: przestańcie udawać Kaszubów. Tutaj mamy taki znamienny obrazek. Kaszubi w tradycyjnych strojach na meczu koszykarzy Trefla Sopot z Legią Warszawa. Poza wyjątkowymi okazjami i specjalnymi zaproszeniami nikogo w takim stroju jakoś w Trójmieście nie widać. No, cały artykuł tak naprawdę podpisany przez Jacka Markowskiego, tak naprawdę na całym Trójmieście są 2 artykuły tego no, rzekomego autora, trzeba powiedzieć rzekomego, bo drugi artykuł również jest dosyć nastawiony na kontrowersje. No i to jest taki artykuł, który ujawnia takie mocno stereotypowe myślenie o Kaszubach, że Kaszubę w Trójmieście będzie oznaczało to, że chodzi w stroju świetlicowym, co jest oczywiście absurdem. No i również się pojawiały tam takie komentarze, że wspominano o dyskryminacji Kaszubów w szkołach dawnych w Trójmieście i w okolicach i w takiej narracji, jakby to było coś oczywistego i właściwego, a teraz dlaczego Trójmiasto jakoś się zaczyna skaszubiać? Co się zmieniło? Skąd ta anomalia? No i to jest właśnie cytat z tego artykułu, że no to była taka głośna sprawa, która potem została też, ściągnęła na siebie uwagę również Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, Kaszubskiej Jednoty, niektórych też pojedynczych działaczy, którzy zaproponowali też redakcji Trójmiasta spotkanie i wyjaśnienie niektórych spraw, ale oczywiście do takiego spotkania nie doszło. No i to można się zastanawiać, czy na przykład ten artykuł nie jest też przykładem takiego trollingu, jeśli zostaje on publikowany pod nazwiskiem fikcyjnego członka redakcji, pod fikcyjnym nazwiskiem i no też się pojawiało wiele komentarzy jednoznacznie rasistowskich i ksenofobicznych wobec Kaszubów pod tym artykułem, więc można się zastanawiać też, czy tutaj też nie zadziałały jakieś tendencje do trollingu internetowego, które próbują zakłamywać rzeczywistość. Głośną sprawą, również rozbuchaną przez internet, była też wystawa Nasi Chłopcy w Gdańsku.
różnie przedstawiana, bo oprócz artykułu na Esce, który tam widzimy w lewym górnym rogu, w którym została też zamieszczona rozmowa z obecnym tutaj profesorem Cezarym Obrachtem-Prądzyńskim, pojawiały się też dziwne próby przedstawienia odbioru kaszubskiego dla tej wystawy, sugerujące, że Kaszubi byli przeciwko tej wystawie i tutaj przykładami, które zostały opisane ogólnie jako przedstawiciele Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, były też przedstawione pojedyncze osoby, które zaproponowały jakąś petycję przeciwko tej wystawie. No i oczywiście ujawnianie różnych poglądów jest ważne i bardzo wartościowe, ale tutaj też był przykład pewnej manipulacji, która została użyta względem Kaszubów, względem wystawy. Możesz następny slajd. Tak, no i oczywiście też profesor Cezary Obracht-Prądzyński. Myślę, że w sprawie tej afery trochę wdał się w rolę takiego rzecznika Kaszubów, no bo pojawiał się w różnych, jako konsultant socjologiczny, też w pewnym sensie historyczny. Z dobrym przyjęciem się spotkało na przykład jego wystąpienie w programu Sekielskich. Tak, może dalej. Nieco starsze sprawy to przykłady, kiedy telewizja dokopała Kaszubom, można powiedzieć, tak. Kaszubi zbulwersowani ostatnim odcinkiem Na dobre i na złe. Nagrali w odpowiedzi film i tutaj nawiązanie do działania Klubu Młodych Kaszubów Kasubia. Skandal w milionerach i tutaj chodziło o to, że pojawiło się pytanie, gdzie mamy gwar i odpowiedź zaproponowana odpowiednia to była na spotkaniu górala z Kaszubą. No i tutaj chodziło o to, że kaszubski to nie jest gwar, a Kaszubi to jest język. No i to jest taki przykład, kiedy media internetowe jakby stanęły w obronie Kaszubów, ale też zwraca uwagę, że często artykuły na ten temat były mocno tak emocjonalnie napisane, zbulwersowani, skandal. Pojawiały się także takie nagłówki jak Kaszubidos wścieczeni, Kaszubi roześleni. No, to był też taki przykład, że narracja takiej polskiej medialnej bańki, można powiedzieć, takiej centralno-polskiej medialnej bańki, często lubi przedstawiać Kaszubów w sposób taki egzotyzujący, co też mamy przykład w stronach bardziej informacyjnych. Oczywiście te strony informacyjne często używają dobrych źródeł, podają prawdziwe informacje o pochodzeniu Kaszub i pochodzeniu Kaszubów i charakterystyce Kaszub, ale również tutaj można się spotkać z takimi częstymi tendencjami do pokazywania Kaszub jako czegoś egzotycznego. Tutaj mama to memka, przy śniadaniu pija się brejkę, a koty zamiast na kici reagują na puj. Skąd odrębny język, zwyczaje i kultura Kaszubów? To jest technicznie poprawne, to jest technicznie w porządku, ale pytanie, dlaczego czasem te artykuły próbują pokazać Kaszubów jako jakieś dziwne zjawisko, o którym nikt nic nie wie. I może odpowiedź jest też taka na to, że rzeczywiście w polskiej kulturze mediów no, Kaszubi to dalej jest jakiś egzotyczny temat i często się zdarza, że trzeba tłumaczyć rzeczy, które dla Kaszubów są oczywiste i dla kaszubskiego środowiska, również dla pomorskiego szerzej patrząc. Niektóre sprawy są oczywiste i to jest właśnie przykład tego, że w polskim kontekście, ogólnopolskim kontekście często reprezentacja
spraw kaszubskich przybiera właśnie postać wyjaśniania, przekonywania, tłumaczenia się z rzeczy, które dla ludzi zapoznanych z sprawami pomorskimi, kaszubsko-pomorskimi, które dla tych ludzi one są oczywiste. Tak, omówiliśmy też w naszym raporcie zasoby kaszubskie, między innymi skany, wersje zdigitalizowane, e-booki, audiobooki i słuchowiska. To są różne formy, chcemy to powiedzieć, książek elektronicznych, skany, wiele skanów dawnej literatury, dawnej prasy znajdziemy na bibliotekach cyfrowych z całej Polski tak naprawdę, ale między innymi również na Bałtyckiej Bibliotece Cyfrowej, na Pomorskiej, Kujawsko-Pomorskiej. No, tych skanów jest dużo i dzięki temu, że takie skanowanie tych rozmaitych dzieł literatury, dzieł prasy, innych źródeł, często map, publikacji, to, że to się pojawia, to na pewno na przykład nam jako studentom etnofilologii kaszubskiej bardzo ułatwia sprawę, jeśli musimy się czegoś... Tak, no bardzo ułatwia sprawę, ale przeglądanie tych źródeł na rozmaitych bibliotekach cyfrowych też stawia pytanie, czy nie pojawia się taka potrzeba, aby powstała również na przykład Kaszubska Biblioteka Cyfrowa, która by sobie za cel postawiła choćby zgromadzenie dzieł, które są dostępne, a które należą już do domeny publicznej. Żeby to mogło być w jednym miejscu zebrane i żeby też w takiej Kaszubskiej Bibliotece Cyfrowej można było zastosować rozwiązania interfejsu, rozwiązania na samej stronie, które by ułatwiały odbiorcy kaszubskiemu czy odbiorcy zapoznanemu z tematem, dla którego na przykład nie będzie tajemnicą to, że kaszubski miał różne ortografie. Dla takiego osobnika to może być przydatne, jeśli on na przykład wpisze sobie jakieś dzieło, którego nazwę usłyszał w tej starej ortografii, to znajdzie. I z drugiej strony ci, którzy nie mają kompletnie takiej wiadomości, jeśli będą szukać jakiegoś dzieła na takich publicznie dostępnych obecnie bibliotekach cyfrowych, to oni też muszą dokładnie wiedzieć, jak to zostało zapisane w oryginale i jak to zostało zapisane w tej bibliotece cyfrowej, bo tam również się pojawiają błędy. Wersje zdigitalizowane, czyli mamy tutaj na myśli wersje dzieł literatury kaszubskiej. Tutaj dobrym przykładem jest Rzecy i Przygłę Remusa, epopeja kaszubska, która została dość dobrze zdigitalizowana, udostępniona w oryginalnej ortografii na serwerach Uniwersytetu Gdańskiego. I różnica jest kluczowa taka, że chodzi o wersje zdigitalizowane, które na przykład będą bezpośrednio wrzucone na stronę jako bezpośredni tekst, gotowy do kopiowania, gotowy do przenoszenia, który nie będzie wymagał osobnego oprogramowania do jego użycia. E-booki, czyli tutaj mamy na myśli wszelakie formaty e-bookowe, PDF, EPUB. Jeśli chodzi o to dostępność kaszubskich e-booków ogranicza się często do podręczników, do publikacji jak Wademekum kaszubskie, również do biuletynów Rady Języka Kaszubskiego, do Akta Kasubiana, tego typu publikacji. Dość mało jest e-booków literatury pięknej kaszubskiej. Oczywiście są skany i e-booki również, chcemy to powiedzieć, bocznym torem jakby przygotowane i no nielegalnie po prostu, tak. Po prostu spiracone i one są dostępne, ale to też trzeba wiedzieć, że coś takiego jest i trzeba wiedzieć, do kogo się spytać o link. No i też co trzeba zauważyć, to że kaszubskich e-booków
nie ma, a mogłyby być na pewno na różnych platformach e-bookowych i zresztą ta sama sytuacja jest z audiobookami, słuchowiskami, które jednak powstają i których jednak z którymi możemy się zapoznać, ale dziś to często wygląda tak, że one są wydane na już archaicznej technologii, czyli na płytkach dołączanych do papierowych wersji książek, albo są emitowane w radiu, te nagrania, przy czym dostępność tych nagrań to też nie jest taka oczywista. Oczywiście pokażemy za chwilę, że na przykład Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie udostępnia niektóre audiobooki wykonywane we współpracy z Radiem Gdańsk, ale nadal wiele rzeczy, które zostało zrealizowanych czy w Radiu Gdańsk, czy w Radiu Kaszebę jest dostępne tylko we fragmentach, albo w ogóle nie jest dostępne, co się również tyka nie tylko audiobooków, ale również niektórych audycji. Już przejść do następnego slajdu. No i tutaj mamy przykłady skanu z Rzeź Kaszebsko, ważnego pisma, przydało się na zajęciach z etnofilologii kaszubskiej nieraz. No ale właśnie tutaj widzimy, że trzeba naprawdę zapoznać się dobrze z interfejsem tych bibliotek cyfrowych, żeby sprawnie szukać informacji i sprawnie szukać tego, co chcemy osiągnąć. Tutaj akurat ze Zrzeszą Kaszubską nie jest tak źle, ale niektóre starsze książki, gdzie mamy inną ortografię i trzeba wiedzieć, jak ona została zapisana, żeby to znaleźć. Może właśnie taka kaszebsko-cyfrowa biblioteka rozwiązałaby te problemy i ułatwiłaby przeszukiwanie literatury kaszubskiej. Zdigitalizowana wersja Rzecigłej i Przygód Remusa jest bezpośrednio dostępna na stronie internetowej i można sobie kopiować tekst, robić z nim co się chce i to jest przydatne, no bo również myślę, że jeśli chodzi o takie najważniejsze choćby dzieła literatury kaszubskiej, kanon, to mogłoby takich projektów być więcej, by one były również z takimi dodatkami jak biografia autora, z dodatkami w dawnych wydaniach, ubogacającymi materiałami, na przykład czytanymi wyjątkami z tekstu, powieści czy innego dzieła. Wszystko jest na przykład w tej wersji Przygód Remusa na serwerach Uniwersytetu Gdańskiego. No jeśli chodzi o audiobooki, no to tutaj przede wszystkim e-booki, to przede wszystkim można znaleźć podręczniki oraz publikacje takie jak Wademekum Kaszubskie. Mało jest literatury pięknej, wydawanej w formie cyfrowej, w formie elektronicznej. No i audiobooki, no to najlepszym chyba ich źródłem przydatnym jest zakładka playlisty na profilu Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. No ale to też czasem brakuje promocji tych audiobooków tak naprawdę, bo ludzie na przykład nie wiedzą, że mogą sobie całe Rzecy i Przygódę Remusa po prostu sobie przesłuchać, jeśli wolą formę audiobookową. No i również brakuje tej obecności audiobooków w serwisach audiobookowych, w serwisach do książek audio. No nie ma po prostu kaszubskiej literatury tam i to jest też jakieś pole, żeby tam wkroczyć. Jeżeli chodzi o media społecznościowe, no to tutaj takimi dwoma przykładami i chyba najlepszym przykładem w ogóle może być Kaszebę i Świat prowadzony przez Adama Hewla, które no już rok dosyć regularnie wrzuca materiały wideo na kanał. Pojawiają się one również
na Facebooku, to znaczy pojawiają się nawiązujące do tego kanału różne materiały. Adam też porusza najróżniejsze tematy, od kultury po jakieś takie rzeczy bieżące. Pojawiają się również komentarze do spraw bieżących właśnie. Mamy też Klub Studencki Pomorania oczywiście, który też prowadzi całkiem regularnie konto na Facebooku głównie. My też zbadaliśmy dużo więcej profili w mediach społecznościowych i tutaj chyba możemy się zgodzić, że Kaszubi najlepiej radzą sobie z Facebookiem i tak się dobrze na nim czują po prostu. Też Co ma też wady, jeśli chodzi o to, że krzyżowanie różnych mediów społecznościowych i wykorzystywanie ich możliwości też zwiększa po prostu odbiór i nie każde medium społecznościowe tak samo się używa i z tym też jest częsty problem, jeśli chodzi o kaszubskie profile, czy na YouTubie, czy na Facebooku, czy na Instagramie, że czasem po prostu widać przykłady, że ludzie, którzy prowadzą te konta, po prostu nie są zapoznani z platformą, na jakiej wrzucają wiadomości, wrzucają posty, nie są na przykład zaznajomieni z tym, jak działają aplikacje mobilne i wstawiają długie linki w komentarze czy w opisy profilów i postów. Jeśli na przykład aplikacja mobilna danego medium nie umożliwia otwierania linków bezpośrednio i żeby ktoś weszedł w ten link, a często są tam ważne informacje, to musi przepisać całe długie łącze musi przepisać sobie do paska wyszukiwania. To jest po prostu uciążliwe i większość ludzi tego nie zrobi. I to jest też problem z mediami społecznościowymi po kaszubsku, że często to robią osoby, które próbują metody prób i błędów, która pewnie jest jakimś rozwiązaniem, ale na pewno wydajniejszym rozwiązaniem by było poszukanie, zatrudnienie osób profesjonalnie zajmujących się social mediami, a chyba wśród ruchu kaszubskiego, wśród stowarzyszeń, instytucji, organizacji kaszubskich jakoś nie ma czuć tej potrzeby, że media muszą być prowadzone profesjonalnie i że trzeba wykorzystywać ich możliwości maksymalnie. Profesjonalizm profesjonalizmem, on też jest ważny w mediach społecznościowych, ale mi się wydaje, że tutaj dużo większym problemem jest to, że zazwyczaj osoby, które się zajmują w różnych miejscach mediami społecznościowymi, zajmują się nimi przy okazji. Jeżeli gdzieś pracują, to te media społecznościowe tam komuś się je oddaje, żeby robił, żeby się tym zajmował. Jeżeli ma czas osoba, to się coś wrzuci, jeżeli nie, to nie. I to też, ja myślę, że takim skokiem jakościowym, nawet jeżeli byśmy mieli problemy z profesjonalizmem, no to po prostu znalezienie osoby, która w pracy by się zajmowała po prostu tym, też byłoby dużą poprawą. Jedną rzeczą też, którą zauważyliśmy, to, że już też nawiązując do tego, że Kaszubi kochają Facebooka, jest to, że młodzi ludzie też używają Facebooka jako głównego takiego medium, co jest dosyć nietypowe, no bo jeżeli chodzi o młode pokolenie, no to zazwyczaj jest takim głównym kanałem komunikacyjnym będzie raczej Instagram, będzie TikTok. No tutaj nie. Tutaj naprawdę bo widać też próby na Instagramie i też na TikToku, chociaż one są nieporadne. Tak. No to jednak wszystko się jakoś tak wychodzi z tego Facebooka i skupia się na tym Facebooku, bo wszyscy tam siedzą po prostu. Tutaj też wyjątkiem w sumie jest Kasia B i Świat, które jednak też mocno na Facebooku się pojawia, myślę, że po prostu, żeby Kaszubi wiedzieli,
że coś takiego istnieje? Internet niezależny. Tutaj mamy na myśli przede wszystkim niezależne strony internetowe, które działają na własnym adresie, na własnym hostingu, własnym projekcie graficznym, ale również blogi na popularnych hostingach, ale również serwery na komunikatorach typu Discord. To jest taki komunikator pierwotnie dla graczy, obecnie często wykorzystywany przez młodzież. No tam się też pojawiają serwery po kaszubsku. No i co łączy na przykład takie serwery na gotowych jakby platformach, czy blogi na popularnych hostingach z niezależnymi stronami, to, że tutaj to nie są media społecznościowe i tutaj nie mamy na każdym kroku odniesień do treści cudzych, że tutaj naprawdę można tworzyć takie zamknięte w pewnym sensie przestrzenie, ale zamknięte i pozwalające na dość mocne skoncentrowanie przekazu i na dość mocną kontrolę nad tym, co się tak naprawdę będzie pojawiało. I to ma rozmaite zalety, które również należy wykorzystywać, a teraz kaszubska społeczność i nie tylko kaszubska, bo to jest zjawisko ogólnointernetowe, że tak to można ująć, odchodzi właśnie od takich przestrzeni niezależnych, właśnie przenosząc się na media społecznościowe, na duże media, gdzie pod każdym postem kaszubskim mamy odnośniki do postów z całego świata, w których tak naprawdę nie jest łatwo utrzymać odbiorcę przy swoich treściach. Nie jest łatwo też wypromować kaszubski język, który też musi się zmagać z rozmaitymi algorytmami, które decydują o tym, co się pojawi komu na pierwszej stronie czy Facebooka, czy Xa, czy Instagrama, czy różnych innych platform. A jeśli mamy takie niezależne przestrzenie, w których można działać, w których można mieć większą kontrolę nad tym, co się pokazuje, no to są takie przestrzenie, w których też można usadzić cały portal informacyjny po kaszubsku, jak moje strony, w których można spokojnie ćwiczyć kaszubski i pisać, i wysyłać sobie memy, czyli takie śmieszne obrazki święcone sprawom, które się kupa zniknęły, których już monictwem internetowego archiwum i strony, która umożliwia odtworzenie jakby wyglądu stron już niedziałających, których serwery już dawno padły. Archiwum też nie jest doskonałe, no bo wielu rzeczy już nie zobaczymy. Również strony, które kiedyś istniały i dalej w przeglądarce często są, wiele rzeczy tam wygasło, bo to już bardzo archaicznej strony Klubu Studenckiego Pomorania. Adres tej strony nadal da się wpisać bezpośrednio w wyszukiwarkę i dokładnie strona w takim wyglądzie, tylko że nie będzie tam już za wiele co oglądać. Jeśli będzie galeria i będą zdjęcia, to zobaczymy sobie je w bardzo małym pomniejszeniu. Jeśli spróbujemy je powiększyć, to się okazuje, że linki do tych zdjęć wygasły. Więc to też gdzieś stoi, ale to jednak nie jest tak, że to wiecznie trwa. To nie jest tak, że w internecie nic nie ginie, jednak ginie. Giną również zjawiska. No i tutaj mamy przykład portalu naszekaszuby.pl, pomorskiego portalu społecznościowego, który działał dość długo. Nadal można na niego wejść, nadal można przeglądać forum, nadal można przeglądać to, co się tam działo, czytać różne dyskusje, a przecież ten portal również wpisał się w historię najnowszą kaszubskiego ruchu.
przy czym znikło zjawisko, które tam zachodziło, znikły te rozmowy i jednak za nich takich zjawisk, nie tylko materiałów, tego, że możemy sobie wejść na stronę i zobaczyć, co tam kiedyś zostało wrzucone, tylko również zjawisk takich jak dyskusji, bieżących informacji, to też jest zanik, to też są rzeczy, które znikły i musimy też sobie uświadamiać, że należy ocalić nie tylko to, co kiedyś zostało wrzucone i teraz jest materiałem do odbioru, ale również należy starać się ocalić, odtwarzać zjawiska, czyli właśnie sytuacje, które się pojawiają w internecie, jakieś wydarzenia, które mają charakter internetowy, bo to jest to pole, gdzie również ten odbiorca może stać się uczestnikiem. To jest wielka zaleta internetu. Jeśli by internet miał wyglądać tylko tak, że odbiorca zawsze zostanie tym odbiorcą i nigdy nie da nic od siebie, no to pewnie można by postawić na inne środki przekazu. A jednak internet sam w sobie musi być wykorzystywany w takim potencjale, jaki on ma. Przeprowadziliśmy, tak jak mówiłem, badanie w internecie. To było w formie ankiety, która była do wypełnienia. Wypełniło je 104 osoby. Pytaliśmy głównie o to, gdzie ludzie spotkają się z językiem kaszubskim w internecie i z kulturą kaszubską. Jak to, co widzą, oceniają. Pytaliśmy też o brakujące po kaszubsku treści, też treści, które się z kulturą łączą. Próbowaliśmy zebrać informacje, czego użytkownicy oczekują. I ja tutaj pozwolę sobie skorzystać z notatek. Pozwolę sobie metryczkę pominąć, bo tam pytaliśmy też o dane takie metrykalne. Jeżeli chodzi o takie ważniejsze wyniki z tych badań, to bardzo dużo osób mówiło, że jest tego wszystkiego za mało. Jeżeli chodzi o treści dotyczące kultury kaszubskiej, dokładnie 83,7% osób stwierdziło, że tego jest za mało. Jeżeli mówimy o języku, to jest 90,4%. Też pytaliśmy o ocenę tego, co widzą, i tutaj te wyniki były zbliżone, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące języka, to była ocena w skali 1 do 5, to średnia arytmetyczna wyszła 3,14. Jeżeli chodzi o kulturę 3,33. Ale jeżeli chodzi o takie wnioski, no bo my też zapytaliśmy o to, tak daliśmy po prostu miejsce, gdzie ludzie mogli wypisać, czego uczyć, miejsca, gdzie społeczność rzeczywiście po kaszubsku rozmawia, gdzie jakieś treści, no właśnie tak jak Kaszewy i Świat porusza rzeczy często z Kaszubami niepołączone, no to tego właśnie ludziom brakuje. Też pojawiały się głosy krytyczne wobec nadmiernego folkloru tak. Folkloryzmu bardziej. Tak. Jeszcze raz? Folkloryzmu bardziej. Tak. Było, tutaj mogę zacytować, było o samospychaniu się do skansenu, było ubolewanie nad stereotypizacją i jeżeli którym ludziom brakuje po kaszubsku, no to była też kwestia możliwości ustawienia języka jako systemowego, czego nie mamy chyba do głowy, żebyśmy mieli taką możliwość gdziekolwiek aktualnie. Znaczy są stare rozwiązania, jak stare tłumaczenie Linuxa na kaszubski, ale to jednak na nowych instancjach Linuxa często nie działa albo działa fragmentarycznie, więc tak naprawdę to są też rozwiązania, które kiedyś były, rozwiązania, które kiedyś się pojawiły, no ale dzisiaj jednak technologia się zmienia, jednak się zmieniają też media, interfejs mediów się zmienia, więc nawet jeśli gdzieś w czyichś tam archiwach siedzi
skrypt, który tłumaczy Kaszubski, który tłumaczy Facebook na kaszubski, bo były takie skrypty, to teraz on już nijak nie działa, bo Facebook od tamtego czasu zmienił się, kilka razy zmienił szatę graficzną, kilka razy zmienił interfejs i już dzisiaj taka wtyczka jest bezużyteczna. Więc to też trzeba pamiętać o tym, że w internecie nie jest tak, że raz się coś zrobi, to zawsze będzie działać. I ogólnie w kulturze cyfrowej to tak nie jest, że raz się coś zrobi, to będzie działać i można coś zrobić raz i porządnie. No to nie jest takie środowisko, jednak tutaj potrzeba aktualizacji, tutaj potrzeba wytrwałości w tym, co się robi. Tutaj można też nawiązać do mediów społecznościowych. Jeśli powstaje jakiś profil promujący jakieś jedno wydarzenie, promujący jakieś jedną inicjatywę i on podziała kilka miesięcy w dobrych porywach, rok, 2 lata, a potem go nie ma. On często nie spełnia takiego potencjału, jaki mógłby spełniać. No bo jednak te profile mogłyby dalej działać, mogłyby budować popularność i mogłyby cały czas przekonywać ludzi jakby do tej kaszubskości, a kiedy to zostanie raz wyprodukowane, jeśli są jakieś profile na mediach społecznościowych instytucji i na przykład na tym profilu się pojawią 2 filmiki gdzieś na początku działania tego profilu, a potem profil świeci pustkami. Nikt może do tego tak naprawdę nie trafić, nawet jeśli treści tam zamieszczone są jak najbardziej merytoryczne i jak najbardziej wartościowe. Do tego trafią tylko osoby, które mają link albo które mają wielkie szczęście trafić na coś takiego, no bo po prostu algorytmy nie są przyjazne porzucanym profilom, porzucanym inicjatywom i jednak takie aktualizowanie, częsta aktywność to również procentuje. Tak, no i właśnie ludzie też Facebooka przedstawiali jako jeden z przykładów, gdzie im możliwość używania go po kaszubsku brakuje. Pojawiła się też gra Minecraft, czy też mówiono o tłumaczu Google, i gdzie właściwie w każdej, wszędzie z tych 3 miejsc można ustawić język śląski jako język systemowy, czy w tłumaczu tłumaczyć ze śląskiego i na śląski. Też no to jakby chciałbym zacytować te odpowiedzi, które dostaliśmy, bo one tak całkiem mocno wyczerpują temat. Znaczy one bardzo też dobrze są te w internecie. Te wnioski są właściwie podobne i podobne odpowiedzi też dostawaliśmy. No więc tak, zapytaliśmy też o remedium na słabą jakość treści i tutaj nie rozróżnialiśmy kultury języka, ludzie się jednak na tym języku skupiali. Tu znowu jakby ludzie w każdym momencie, w którym mogli, mówili, że im tej kaszubszczyzny użytkowej brakuje. Więc tak, myślę, że możemy o badaniu zakończyć. Nasze propozycje i wnioski. Kaszubi muszą się nauczyć korzystać z internetu. To jest to, co opowiadaliśmy, no, że jednak ludzie biorą się za prowadzenie profili, biorą się za prowadzenie social mediów, nie wiedzą jak to robić. No i oczywiście mogą próbować i to jest szlachetne, że próbują, ale jednak wiele większa wydajność ich wysiłków by była, gdyby zatrudniono osobę, która się w tym specjalizuje. A to też nie jest tak, że daj młodemu, młody ci to zrobi. No bo do niedawna może jeszcze tak było, jeśli była taka sytuacja, że młodzi ludzie cokolwiek potrafili używać, cokolwiek potrafili ogarnąć na tym komputerze, ogarnąć w tym internecie, no ale jednak możliwości się zwiększają i również kompetencje należałoby mieć większe, żeby za tym wszystkim nadążać. Młodzi też nie wszystkie ogarną i jednak trzeba cenić takich profesjonalistów, trzeba kształcić również takich profesjonalistów i
Myślimy tutaj między innymi o warsztatach dla kaszubskich twórców, warsztatach dla twórców w social mediach, dla twórców też może stron internetowych, dla osób związanych z mediami, z obecnością medialną, z elementami kaszubskimi w tym, co już się pojawia, z uwzględnieniem kaszubskiej specyfiki. Na przykład, jeśli komuś zależy na promocji kaszubskiego języka, jeśli prowadzi profile po kaszubsku, no to jednak ważne jest to, żeby wiedział, co tak naprawdę algorytmy robią z tym kaszubskim i żeby zdawał sobie sprawę z tego, że algorytmy nie będą promowały za bardzo języka, którego nawet nie mają w swoich rejestrach tak naprawdę i którego tak naprawdę nijak nie klasyfikują i być może gdyby wgłębić się w sposób ich działania, w sposób ich odbierania tych treści, to mogą klasyfikować materiały po kaszubsku jako materiały po polsku z błędami, a więc słabej jakości, no bo część liter się będzie powtarzała, część będzie często inna, więc automatyczne niektóre algorytmy to zaklasyfikują jako polski słabej jakości. Trzeba sobie zdawać sprawę z takich ograniczeń, z takich wyzwań. No i jeśli by powstawały takie warsztaty dla kaszubskich twórców, to również taka specyfika by musiała być ujęta. Trzeba zachęcać również odbiorców do interakcji z materiałami. I to też jest problem, który również widać na mediach społecznościowych. Jeśli pokaże się jakiś materiał, nie ma komentarzy, nie ma żadnych kliknięć, żadnych subskrypcji. Oczywiście to jest jednak uciążliwe, jeśli się w każdym materiale widzi zachętę do tego, żeby lajkować, subskrybować, udostępniać i na wszelkie inne sposoby zwiększać zasięgi, ale to jest jednak potrzebne i jednak to naprawdę wpływa na to, jak potem te materiały są odbierane i tu też trzeba podnosić świadomość ludzi, że ten odbiorca, któremu również zależy na kaszubskich treściach, również jest trochę odpowiedzialny za to, żeby to jednak dalej udostępnić, żeby napisać nawet jakąś głupotę, nawet coś, co nie wniesie za wiele mądrego, nie wniesie za wiele konstruktywnego, ale już może podnieść zasięgi. Jednak nawet jakieś z naszego punktu widzenia mało znaczące dyskusje i kłótnie pod jakimiś materiałami, z naszego punktu widzenia mogą one osłabiać jakiś prestiż tego, co się produkuje, osłabiać poziom dyskusji, ale jednak to jest podnoszenie zasięgów. Tak, i to z całkiem prostej przyczyny. Algorytmy w różnych mediach społecznościowych, jak widzą, że użytkownicy wchodzą w interakcje z materiałami, to jakby uznaje, że ludzie chcą widzieć te materiały i chcą wchodzić w te interakcje, więc wypycha je dalej. To też jest bardzo prosty powód. Algorytm to kolokwialnie. Tak, o pomysłach Kaszubskiej Biblioteki Cyfrowej z całym piśmiennictwem w domenie publicznej, czy o wprowadzeniu kaszubskiej książki na platformy e-bookowe i audiobookowe mówiliśmy, ale również propozycja, żeby uwolnić nagrania przez starych nagrań wydawców płyt i artystów muzycznych, bo tak naprawdę przykład można podać